Azul akk fell-awen, azul i wid ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, donc azul d aḥmayan. Melmi d nnuba n zzhu, melmi ara yefreḥ wul-iw, wissen ddunit ma d-telhu, wissen ma ad ithenni leɛqel-iw, lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w, lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w, teṭṭafar am tili-w. Ur iṭij mi ara d-icreq, ur fazeɣ kullec d ṭṭlam. Zzman d nekk i yeḥqer, aql-i helkeɣ si ttexmam. Yejreḥ ula ma d-ifekker, ad temẓi-w am lemnam. Yejreḥ ula ma d-ifekker, ad temẓi-w am lemnam. Melmi d nnuba n zzhu, melmi ara yefreḥ wul-iw, wissen ddunit ma telhu, wissen ma ad ithenni leɛqel-iw, lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w, lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w, teṭṭafar am tili-w, teṭṭafar am tili-w. Nettraǧu talwit, melmi ad teḍher tafat. Aql-i malleɣ si ddunit, iɛedda lferḥ-iw ifat. Ussan fell-i ɣezzifit, aql-i ḥettbeɣ di dqiqat. Ussan fell-i ɣezzifit, aql-i ḥettbeɣ di dqiqat. Melmi d nnuba n zzhu, melmi ara yefreḥ wul-iw, wissen ddunit ma telhu, wissen ma ad ithenni leɛqel-iw. Lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w. Lmeḥna yid-i teddu, teṭṭafar am tili-w, teṭṭafar am tili-w, teṭṭafar am tili-w. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, nesla-d yiwet teqcict, Lina. Lina Ait, neɣ Lin Ait, akka isem-is. J'aimerais bien ad tt-tencouragim, teqcict-agi, Lina Ait i s-qqaren. Ma tebɣam ad tkecmem la page-is, la page-ines. Donc, ad wen-d-xedmeɣ le profil Lina Ait. Voici, afficher le profil. Voilà, Lina Ait, i yettɣennin, bah, il a une belle voix. Je sais qu'aṭas, aṭas umi ara teɛǧeb leɣna-nsen, leɣna-ines, il chante vraiment très bien, c'est juste, ma taf akka leḥwayeǧ lɛali, pourquoi pas l'aider, am win yellan d afennan, am win yellan d youtubeur, ad tt-iɛiwen, ad s-ixdem la page, ad s-ixdem la chaîne YouTube, ula d nettat teḥwaǧ ayen nniḍen, lemɛawna. Donc, bɣiɣ kan ad nehder ciṭuḥ ɣef les élus-agi akk iɛeddan. Ad d-adreɣ kan yiwet taddart i d-yefkan irgazen, taddart n Sliman Ɛazem, enfin, neɣ iqerben taddart n Sliman Ɛazem, ad d-iniɣ Agni Yeɣran. Agni Yeɣran, ur ẓriɣ ara ma tessnem Mokri, Mokri yiwen n terroriste, yiwen n urebrab, i yezlan aṭas n Yeqbayliyen. Ass-agi, terra-t-id ddewla, yewwi yiwen n siège, neɣ acḥal yewwi les sièges, wa le siège i yewwi, neɣ la mairie i yewwi, Lḥamas wagi, n Mammas neɣ Lḥamas, akken i wen-iɛǧeb semmit-as. Ibedd-d d lmir ar Ugni Yeɣran Ucaylellah. Parce que win yeɣran, ilaq ad teẓrem akk les jeunes, win yeɣran, atnan akk di berra, atnan akk di Fransa, atnan akk di Marikan, atnan un peu partout. Ulac meḥsub aṭas n wid ara iruḥen ad qerɛen taɣiwant, mais ssawlen-iyi-d aṭas, aṭas n warrac n win yeɣran i yellan un peu partout. Iɣaḍ-iten lḥal mliḥ, mliḥ. Ccɣel-agi yeḍran akka i taddart-inna n Bugni Yeɣran, taddart n Ḥmed Umerri, agad Rebbi, wwet-as ad tesker tura. Maɛlic. Donc, ad wen-d-rnuɣ kra n leḥwayeǧ nniḍen. Ass-agi, meḥsub, tettwalim meḥsub, amek i s-qqaren, adabu amesbaṭli, ur yettqili yiwen, ur yettaǧǧa yiwen. Iruḥ ar yiwen umilitant d aqbayli. Donc, le domicile de Rahim Atouati At Slimane a subi ce matin, 13/12/2021, une intrusion perquisition des gendarmes coloniales, lequel était parti pour l'arrêter. Ne l'ayant pas trouvé, ur t-ufin ara, ces derniers ont violenté sa mère âgée et malade diabétique, ainsi que sa sœur, qui sont hospitalisées, la mère et la fille, n'ont quitté l'hôpital qu'en fin de journée. Donc, kecment ar sbiṭar. Ils ont été agressés, wten-tent neɣ d acu. Alors, ma yelha wannect-agi, ay atmaten, ma yelha wannect-agi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac d acu d-yeqqimen deg-wen, nɛawen-it anda teddun wigi. Donc, la gendarmerie de Bouandas a été remise, bon, une convocation de la gendarmerie de Bouandas a été remise au père de Rahim avec ordre de venir à la gendarmerie. Wa d ddreɛ tura. Ad s-tefkeḍ la convocation i mmi-k, ad iruḥ neɣ ad k-nawi keččini. Alors, yeɛni, ad wen-d-iniɣ, ilaq ad nemɛawan, ilaq le plus vite possible ad nemɛawan ay atmaten. Ara tettwalim YouTube, ma nxeddem akka di YouTube, ad tettwalim akk wigi, c'est des mouches électroniques, d Leqbayel yefkan afus i yemma-tsen, i nanna-tsen, i ɣ-d-ixeddmen les commentaires-agi. Tettwalim-ten, ata. Alors, la chasse continue donc avec son lot de violence et de harcèlement des familles. Aqcic-agi yewwin, yettnadin ata. Wagi. Mačči d axabit, mačči d amakar. D argaz yettdifundin tameslayt-is, iles-is, yemma-s d yessetma-s d baba-s, d lejdud-is. Nekk ad s-iniɣ ur ttruḥ ara ar iǧadarmiyen, ur ttruḥ ara ɣur-sen. D acu, ad nweṣṣi taddart-is. Kun ihdu Rebbi, xedmet-as ttawil, amek ara d-ikeččem, mačči d lbeɛ ad tzenzem. Akken tzenzem akk aytmaten-nwen. Neɛya i lbiɛ, neɛya i uzenz. Daɣen taki tewweḍ-aɣ-d kra n lexbar akkenni, yeɛni qerriḥ lḥal. Meṣṭafa Ɛekkuc, netta d umeddakel-is, ṭṭfen-ten di lebḥer, bɣan même ad ten-nɣen, mi ruḥen ad rewlen lḥerraga, bɣan ad ten-nɣen, ḍeqqren-ten ar daxel lebḥer, akkenni wwin-ten-id, ǧǧan-ten s lqecc-nni ibezgen, di cellule, mbeɛd hna di lḥebs, i lḥebs tura, ttṣerṣilin-ten, xeddmen-asen axeṣṣar, ttekksen-asen ɛeryan, ṭeyyaḥen-asen, parce que d iqbayliyen. Ha-t-a ay atmaten, amek i tḍerru d uqbayli, ma d uqbayli, amek iga, mi ara tesɛuḍ iɣyal am wigi. Ad s-qqaren ay amuḥuc, muḥuc. Mi ara teɣreḍ i nnbi, ur s-ɣɣar ara akken i s-ɣɣareḍ i ḥedd, ya Meḥmud, a Ṭawes, a Germiya, a Faḍila, a Lbacir. La, muḥuc, muḥuc. L'anniversaire n Rasulullah. L'anniversaire n Rasulullah. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Rasulullah. Joyeux anniversaire. Aya, aya, ma tesɛuḍ rrxas am wigi, ma tesɛuḍ rrxas am wigi d iqbayliyen, cukkteɣ ur mazal ara ad nuɣal ad d-nerfed iman-nneɣ. Arraw-is ur sen-yexdim ara l'anniversaire, ixeddem l'anniversaire am Muḥuc, ur t-yessin ara même pas, yesɛa ara même pas la photo-ines. Yiwwas ad ilal le 4, ad k-inin ilul le 4 Mawlid Nabawi, aseggas après le 10 Mawlid Nabawi. Ur ẓrin ara même pas melmi ara s-xedmen l'anniversaire, Wagi ifuti-yas Mawlid Nnabawi. Teẓram akk Mawlid Nnabawi-agi chaque année yettbeddil. Yettbeddil s 10 yam, s 15 n yum. Mačči s yiwwas. Ur ssineɣ ara nekk win ilulen le 19 août, ad yettfiti l'anniversaire aseggas le 19 août, qabel ad tt-ifiti le 15 septembre. Alors, Mawlid Nnabawi-agi, nekk, winna, wagi d Muḥuc d ṣṣeḥ. Am keččini kif kif-iken, a yir zerriɛa, a yir lɛebd. Wagi tessnemt akk, tessnemt akk rrxis-agi. Allô? Allô? Azul fell-ak. Aql-i en live, ma tebɣiḍ wacu ad thedreḍ. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad ssiwleɣ akkagi, c'est-à-dire ilaq netta ad d-issiwel ar dagi. Ruḥ. Donc, wagi ak-yeqqar, attention, les frères kabyles, imrabḍen, c'est des indicateurs. Ttnger yemma-k ma tecbiḍ imrabḍen. Ccmata. Ttnger yemma-k. Allez, bloqué akin yir lɛebd. Donc ur ẓriɣ ara, yebɣa yiwen ad d-yali, ad waliɣ di Facebook ma yella. Donc ad waliɣ. Ad waliɣ ma ixdem-d l'invitation, ad waliɣ. Je peux pas, je peux pas inquiéter. J'arrive pas. Non, ulac. Maɛlic. Tura, ma ulac ad nɛawed live ticki, llan axaṭer warrac n Wegni yeɣran, bɣan ad d-hedren, bɣan ad d-ɛeggḍen ɣef ccɣel-agi yeḍran i taddart-nsen. Nekkini bɣiɣ ad sen-fkeɣ asawaḍ. Donc, ad s-ɛawdeɣ i uqcic-agi, ad s-iniɣ ma yebɣa ad d-yali, ma ulac ad d-ihder. Wali, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ, ad k-id-rreɣ ɣer l'antenne, kan akka, ulac wa k-id-iwalin, ulac wi yeẓran isem-ik, ma yella wacu ad d-tiniḍ ɣef taddart-ik, y a pas de souci. Anwa netta yebɣan ad d-ihder, netta yessen ad ihder, a Dda Ḥmed ad d-ihder. Ah, ulamek ur sɛiɣ ara, lukan ur sɛiɣ ara mmi, ur sɛiɣ ara. Arǧu ad k-d-ceggɛeɣ, arǧu ad k-d-ceggɛeɣ. Ih, xas ad d-tceggɛeḍ, ma ur sɛiɣ ara, mais il faut que, ilaq ad d-tceggɛeḍ l'invitation, ilaq ad t-ajouter, ça prend beaucoup de temps. Tura ma bɣa ad d-hedreḍ keččini lḥaǧa, y a pas de souci, normalement. Netta yebɣan ad d-ihder, netta yeẓra, netta di tmurt i yettɛic, yebɣa ad d-ihder, yeẓra acu ad d-yini. Ruḥ a gma, tanemmirt-ik. A Dda Ḥmed. Ṣaḥit. Alors, niqal d yiwen i tmurt i yebɣan ad d-ihder. Wagi dagi yella di Fransa. Tura neẓra, ad nerǧu, ad nerǧu ma d-yessiwel wagi. Am ulac, nruḥ anda nniḍen. Yella wacu nniḍen axaṭer ad nehder. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iqerḥen. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iqerḥen ay atmaten. Allez, nruḥ. Diɣen taki tugaden iḥemmlen akk Lbaz Idurar. Lbaz Idurar, donc, c'est la page i s-ḥebsen. La page i s-ḥebsen Facebook. Voilà, Facebook-is, neɣ lkunt-ines i yeḥbes Facebook. Donc, win yebɣan ad iceggeɛ l'invitation i Lbaz, voilà, c'est son nouveau compte. Bah, kif kif, meḥsub, presque kif kif. Lbaz Idurar ixdem-d la même chose, atan. Ceggɛet-as l'invitation ɣer dagi, bac ad yuɣal, ad yuɣal ad ixdem les lives. Neḥwaǧ akk wigi iqeddcen, neḥwaǧ wigi ixeddmen les lives. Voilà, donc, nekkini les commentaires, smeḥt-iyi ur ttwaliɣ ara les commentaires, ur ẓriɣ ara ma llan les commentaires neɣ xaṭi. Maɛlic, ad nruḥ tura ɣer wayen nniḍen. Donc, Lbaz, c'est bon. Nɛawen-id Msṭafa Ɛekkuc, diɣen taki, d acu yeḍran yid-s. Donc, Msṭafa Ɛekkuc, nekk d Rezqi Ḥiǧa. Xedmen-asen une tentative de l'assassinat, noyade di lebḥer, la marine nni, Mersa Lekbir, n Ɛin Ṭurk neɣ deg winat. Umbeɛd, Mustapha Akouche, ce jeune militant d'exception et nouvelle figure des indépendantistes kabyles, nous a fait parvenir des témoignages accablants quant aux conditions de sa détention dans la prison coloniale algérienne de Ain Timouchent, pardon, dans l'ouest algérien, en compagnie de son frère de combat Arzki Hidja, une autre figure prometteuse de l'indépendance kabyle. Pour rappel, Mustapha Akouche était étudiant au master 2 ans de sociologie du travail et de l'organisation à l'université de Bgayet. D'ailleurs, il est président de la coordination du MAK. Arrêté avec Arzki Hidja par la marine coloniale algérienne en pleine mer, au large de Ain Timouchent, après délation et dénonciation de la présence de Kabyles dans la barque de fortune. Donc, ma yella uqbayli yedda d waɛraben daxel la barque, aɛraben issawalen i ssyadi-nsen, qqaren-as belli aql-aɣ nesɛa yiwen uqbayli neɣ sin, mbeɛd la marine ad d-truḥ, ad d-teddem kan iqbayliyen-nni, ad tessey amek ad ten-tenɣ, neɣ ma yella gumman ad mmten, d ṛṛuḥ n weqjun i sɛan, ad ten-awin ar daxel winat, ar daxel la cellule. Voilà. Kan waqila aqcic-nni iceyyeɛ-d l'invitation, ad waliɣ. Ça va prendre du temps. Ar ass-a n wussan, donc, arrac-agi, ils sont torturés di lḥebs. Di lḥebs. Ad wen-d-nernu kan yiwet lḥaǧa nniḍen uqbel ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Ass-agi, les Égyptiens ufan-d une momie imaziɣen, ufan-d un tombeau, neɣ une momie tmazɣa. Une momie imaziɣen. Voilà, donc, au fil des investigations, les Égyptiens ont découvert une momie d'un Amazigh ornée de manuscrits lithographiés en tifinagh datés de 5500 ans, d'après le Conseil suprême des antiquités égyptiennes. Voilà, 5500 ans, d Amaziɣ i imeḍlen, d-ufan di l'Égypte. Voilà. Nuɣal daɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. L'autorité palestinienne vient de féliciter le Maroc pour la normalisation de ses relations avec Israël. Voilà. Nekni nefka-yasen 100 milliards de dollars. Akkagi, ccah. Rebbi ad terbeḥ deg-sen Lmerruk. Iṣurdiyen i tefkiḍ a Lezzayer, ferqen-ten l'Égypte, ferqen-ten Israël, Palestine, akked Lmerruk. Ccah! Awet-as ad tesker ad tewwi. Nesɛa daɣen Muxtar, le Kabyle Ben Qassi vient d'être médaillé avec sa victoire contre Thomas Drin dans le cadre du sport arts martiaux. Wagi. Sina ḥedd aḥunu fell-ak. Nesɛa daɣen takit les Kabyles, les Kabyles palestiniens, sina mebṛuk la victoire-nwen. Les Kabyles palestiniens rebḥen. Les Kabyles algériens, palestiniens, arabo-ba'thistes, islamistes. Ẓer akk d acu-ten. Voilà, tani rebḥen. Voilà. Ccbaḥ n nnbi. Ccbaḥ n nnbi. Ata, anwa aqcic-agi tura ma yella tewweḍ-d l'invitation-ines? Ad nwali. Acu kan nwali, anda ad t-id-afeɣ tura? Akka, non. Ad nwali. Ur sɛiɣ ara, ma d-ikcim ara uqcic-agi. J'arrive pas ad t-id-afeɣ d'ailleurs. toute façon, on va essayer, ma nufa-d aqcic-agi, ad nɛawed live, ad aɣ-d-hedren warrac-agi n Bugni yeɣran, d acu ttḥussun, ama wigad yellan dihin, ama wigad yellan dagi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat.